Kardom Don Marley Nilemen Angtong Ti Pini Lam Kacithan Kacimum Ajai Megalong Nang Tumhan Puthot Ningak Longpen Jadeng Pontulo Pini Labangso Lam Kacithan Kacimum Ajai Megalong Athi Lam Ilitum Kacithan Ponji Rabang Galapuhelo Karbiang Long Asiem Aki Hai Tuliram Ronghang Alangli Karbiang Long Lapen Karbia K Anparta Tribela K Pan Kapavirji Aninghang Piklo Lapen lalok sika bor ilopu hala bangso ang tek pini paklang pon punang itu matheng no lasi jasemet non pen ni thom ni phlia phrang ni jangkar biang long minority morcha BJP a committee atum alang litum executive committee a meeting dolo ingdeng hini hala bangso amayalong haki hai tiluram longhang kaninje pon alam the ilitum lang pon nang lapen ilitum pang thek dun nang alang li PPC kaninje pon ma se election thulong le butang list pe thane ngi puke tokte jage ke deman thane ji putokte jage close long da bage norka chale district karbiang district lapen ke bodolen territory area pusipu lake prega 20 ke ngom swadi se election thulong le butang list pe thane ngi puke tokte jage ke deman thane ji putokte jage close long ke tok do hala tu prega 20 alam than bo close dalam than the close dalam ke thane mange piloma thane mange da ke tok da ban ke constitution of ABC do nangli yong si India citizenship lo pulong te nangli yong si voters lo pulong te nangli yong si nangli आटा निकान को फॉलो प्लॉन जे नंगली इलेक्शन जरा इलेक्शन ता कॉन्टेस्ट तु नंगलो काउंसिल इलेक्शन बुसिपु काउंसिल इलेक्शन ता कॉन्टेस्ट तु नंगलो पु क्लियर टक तक लसी लाहे के थान तबला ये के चेतो मन थाने नहीं या दई पुला है थान तबला नॉन अमेरिका सन हो जाके निकान फिलो के लंगले फेला राजा को के नाम ये को मत हो जाके निकान के लोग ने ग्रीन कार्ड लो इलेक्शन ता छोड़ लो हो जाके hala commodore saris puge lake India origin ke lake hoda non vice president of India lo lake America lo ke non so England na prime minister ke lake da Punjab sor jo lake apo pai Punjab ne siram sakuri ke nam da ke business ke nam no me prime minister nang mamta no da ke la se lahai ke thamta Mauritius country Bihari Mauritius prime minister iman ta da ke ni ke dam lo ke da ke होइने राजीव मोटू कोई सुता हाथ दिन थके इशू मॉरिशस कंट्री तो तोतरे बिहार परा कोई तदे प्राइम मिनिस्टर होइसे लासी लाहाय के पचोबाय अलामंग से केथान ताबा लामंग से lasi dak ke cheng si kaninje pon alam ngala puhelo karbiang long kacari aronalong mate six schedule po aronalong bangke na hokta alu purlap sita na hokta kece ke biaso men ke ingthan labnangji lapen kece ke biatum ke election ang thodun longle pukan na hok ta ke tok angavi pusi alang li hinpen jai pon lo lam da kalilang alang li ganinje pon bangke ha konat ne England ha kaprega det na ne England tang ho konat ne Mauritius tang ho konat ne America tho hala hi hui update long ta ilitum India so ta har dak ching besi hala puta election thodun long pusilang di pangbardam pulo tang te ilitum karbiang long arlota ha hong pen kece be tum dak wang hupamat ilitum long election nang thodun pen CEM EM MLA MP ta nang mandun wareta choklo puselang di hin pen ke kaninje dam kang tunglo si ethe pen ethe ilitum lang pon nang lapen alang li phan lam voidun lo nang si kecheng sia bangke alang li phan lam ke voidun jia bangke la hello paragraph 20 long bangke inglong aso tum area lo mate along rilo puke alang lihin benta ningjelo sitame la daga bangke kece ke be men ke ing thanang ji pu bangke na hota ke tok angavi pusi alang lihin ben ningje pon lo dak ni li thak do ji bangala hello inglong aso along ri pulo tangte ili tu phasi panong lo kente labang so tribal area mate inglong aso along ri long ha konane kece ke betum ta dak wang hume longle phelang ta name lapen dak election thurpen dak ilitum a political aja kong ta nang cerai don jata me pulutang dak tribal area poki irnang ya ken nang masih velo mata ken nang dolang ma tapen dak ethe dolang alang li hinpen ki pudam mangke karbiang long kacari aron long district council rules along ingdeng narkep along hal dak tok teng pulutang te komatne India asolo
lapen arta bangke ningkan ingkora pho lapen abat lo pulo tangte election ke jokta thurlong lo ha Bihar pen le bang non West Bengal pen bang no dak India na hok atoko no pen le bang sistem dake election ke thurdun long lo pusi alang li hin pen ningje pon lapen la bang so lam bangke APHLC tum ke ra phan ke than pak la hedat pusi akoi nang pi pon lo alang li phan lam ke void dunji la puhelo ingdeng nar ke balong tuliram rong hanga ke haya matsi ke than papleng ple det kunalo papleng ple bangke ingdeng nar ke balong alang li sipulo ABC aron asu ang deng dolang pusilang di hinmen pulo lasia holo daga bangke keceng si aron bangke lalo inut karbiang lo election thudunji pulo tangte dake India asu veg nengi India citizen veg nengi lata hoglo lapen adun thuo bangke arta bangke ningkaning koira phola pen abat veg nengji pusi alang hin peningi pono to choklo sitame hala isi bangke than ponpe det papleng ponpe det la ka papleng ponpe bang la helo karbiang lo election thurdunji pulo tangte hala bangso bang thu karbiang long autonomous council a election long ke vote ke jokdun long veg nengi hala helo thepi bangke tangte ko mat mar tom si vote ke joglong lo da karbiang long autonomous council long la bangke hala dak ingdeng paroi sira ing korenar ke balong hala dak angdeng su dialong langdam lo pulute klar dak dulu hala dak nili ang ton puple pilo dak ethika tok do provided that a person not belonging to a scheduled tribe specified in item 1 of part 1 Assam of the schedule to the constitution scheduled tribes order 1950 shall not be entitled to so vote unless he is permanently resident within the territorial limits of the said autonomous district jongsi inglong aso kalidet mate scheduled tribe kalidet atum polotangte daga bangke vote ke jogdun kertang tangte Modhurjo Dhekial Phukon Mukut Mohanto Pawan Kumar Rai tumke inglong asolo ma te inglong aso kalidet pulotang te vote ke jolong le pudak tok alo tang te dak ingdeng narke long putsuelo vote joglong le pulotang te election thurlong le lo tang te ko son si dak ke cheki be tum dak election ke thurlong lang dak ke laga tuluram rong hang ke hai ke than papleng ke da podlo mate la bangso pharu sira ing korenar kep aron langdam de pin sita hala 6 schedule aron ilitum kai ke pen ke hangkong angdeng pi hini angdeng so troksi hala bangso ajakong ilitum cethan vertitilo daki po bangke dakar bianglong autonomous council kachari atum jong si aning hang pulotang te komat si kar bianglong autonomous council akilik bate election long vote ke joglong ima ke joglong lima hala bangke dak difurong supilong ceparai un pulokente people claim ke kente aman ke do Guwahati High Court na puelo Karbi Anglong Autonomous Council tun 6 schedule ateng pen amet hang dak aron chipin chong nangi pu ha dak Guwahati High Court long ilitum case ki pidama hut ke chiklo John Throk ang bong betang nangi pulo claim lo mante tulira mong hang ke hai ningkan isi dam juda claim kle ningkan hini dam juda claim kle non MSC election na dam thuer lo ta aron bangke theglong lelang tang te ilum charju sinang to jong si pini pena bang bong tak difurong supilong Karbi Anglong Autonomous Council kachari tum tuliram long hang ke haya tum Karbi Anglong arlo ke council election long ke ke betum mate non tribal tum ke vote nang jogdun long lelo pudak che parai der lo pulotang te vote joglong lelo pulotang te election thurlong lelo alam jut koklo people oklam ke dekente nona bangke ke koidam thuo bangke APHLC atum KCKB amen ing thanangi puge kaninge thap lake aron long ave pu hala tribal area puge lake da KCKB amen ing than lab nai pudak toktelo hala paragraph 2 sub paragraph 7 along mate angdeng pi hini angdeng so troxi long si pulo ko mara pansi vote pa joglong ima pa joglong le mang lake nangli tumari deng si dono pulo kente tande council tum separai nang po kumar pasi pa joglong ina pa joglong lema ke lasi dona tum rabatum lada ke ili tum ke asap ta kamang huneng athai ke avelu hala non piniani ke betum vote nang jogdun long bom ke betum election thudun long bom ke lake da Karbi Anglong Autonomous Council kachari tum aning angthin aveder polo
Kabhiri ce kop do bapolo. Nadang ce parai der sonde lake daksing ton kokpo. Lapen adun thu do tulang. Kici kibi amen ing thaning tung ong sita aron le pinchong sita governora bangke ili tumari deng ave pusikipu. Ningi lada ka bangke lamvoi ki piji bangke tuliram rong hanga ke hai. Jong si Assam a governor non BJP cari bomahut nangli tumari deng ave ili tumari deng ave pulutang ten nangli lapen tim kar biang long lapen BJP long ke do ana kar biara lapen tribal ara tum kopi athe si BJP long ke do bom nang lang. Jong si governor bang non ka BJP cari bomahut governor bang BJP alam arju dorde nangli tum da council ke BJP si cari bom lo nangli tum alam arju dorde pulutang ten nangli tum BJP long ke do bom nang ji lang akenang dolang ma ili tum akemang nang cekroy don det ili tum akar I nang papleng tipe det sita me tum do bom nang lang mante cetere juno nangli jong si governor bang ili tum alam arju dorde det pulutang te lapen adun fulam do thulang da council pen kache parai tangalam governor bangke thang bak beke koikre puke pun e koikre pusita me athe jebak lang ning hala bang solam ka ching sai ke court dolo kente court si komasi ke chok che mai ching sai podaksi a fransi claim det tha hai aron pinchong tha hai che parai tha hai hala bang so aron chok che ma governor na che koi dun desita me ke chok che ma ha court dolo kente court on ching sai dam nang pipono na le claim he det kente non athe pialama bangke la hello da kar biang long arlo voter list along jong si amen ave jong si vote joglong li polotang te dake election ke nang thudun long lelo lapen hala so election kar biang long autonomous council election nang apa thudun long le de je phana bangke dak council ari deng se jakong dolo pini penap thur phudnon tuliram rong hang kai thur phudnon dak che parai dan keci ke biasa tum an ke dake election thurlong le pura anote alam ke daga masi jut kok po adun thu alama bangke lapulo tuliram rong hang ke haipen ke jaipon bang lapu hello ha america pir thelong bangke hala dake ningkan pli dodun lo pulotang te longle phelang ta namdun long lotang ho ningkan cap dodun lo pulotang te green card ta ke long lotang ho lapen ha england apir thelong bangke non a prime minister ke lake a hok pet ha aphu phidum ke lake India so tang ho lapen ha Mauritius along bangken non ke bihari si dake pari cholo tang ho lason serang hin pen ning jepon lo lapen do thulang Mauritius along non ke bihari tum si cari pon lo puka ning je ho de bangke haladak maya long inut rajib wa bihari pan alang ligi pu bangke e tongotor biharo pura pusikipu thang de hala bangso arajipu hala bangso bang pu ge lake bihara sorlo sita me alang tu BJP a meeting nong si dolo non elom soli tum hala bangso tuliram no hangke hai ke jai pon alam thei tum lang pon sina Mauritius country bihari amuni prime minister iman tang take nige dam loge take hoine rajiv motu koi suta hat din thake isu Mauritius country te totore bihar pura goi tate prime minister hoise te alang li ha konar ne UK alam England alam konar ne America alam ha Mauritius alam hala hai ningji dam pentum kar biang long pen kupilo kache pangbar me ke do kente ha banga khe ke plan ki phi aron ka prek do a det ka ching thuri aron a towar ka prek do bang iltum kache pangbar do nenga thai ve jong si tang te tuliram rong hang ke hai ka ningji alam long iltum chekroi dun desnang elom so phan la pen kupi manji itum thasinang to ha UK long son America long son da kar biang long arlota ka prek a det pen ke bang tum phanda itum dim long chipi sinang to ha Bihar pen ke bang tum phanda itum dim long chipi sinang ha West Bengal pen ke bang tum phanda itum dim long chipi sinang ha Punjab pen ke bang tum phanda itum dim long chipi sinang ilitum ekhe phan cherai kom unji ma itum longri cherai kom unji ma non het si ha ke kheng lang so mate sukhan jana long ilitum kar biang long autonomous council a chokamar officer atum areng ke so damlang halada kopi koson athesi ilitum methang along riar lu ereng ke so poblo konat pe se hala bang so aning thin ke bang lo a hok peralam ke ha bokajan mate ing hana dong apir the ar lo bang ke la hello hala daga bang ke ilitum aphai ilitum kar bia phai la pen tribal aphai ke ing ar pikhang yang lo
kona asosi pleng set lo aposi bang ke ame thang adim si chitin pe mil la si hala bang chi pateng kai dut lo nang ke chok nang ke theng me thang long riar lo la si tuliram rong hang ke hai ke than pon alam nei tum che don dung dat plotang te daga bang ke long ri long pat ke dake bang tum si dake cherai de khang yang po ili tum ke political aja kong travelo beha bepar ke klema che kong travelo la penon e phang ke bang ji ana bang ke borengang hoi an si tame bang kona aso si cherai poloke athema ili tum lokachar le hinda che pang ba dun e beha bepar ke klem to che pang ba dun e psychiatric ki lo che along che pang ba dun e lason si asitin along si tabe ili tum ke che pang ba dun e dim dop piglan lasi ki vir akrong pukela tuliram rong hang ke hai non ili tum manang ka than lok no adun thuo bang ke re-election a phuthak APSL se asong pen ke than ki mum pon bang ke lakke cho bai alam thelu pusi langli hin pen jai pon lo ladak alang li phan li hin pen garju ponji bang la hello Assam State Election Commission pu ha Assam andet ka pinchong la bang ke Panchayat Act pen si kaselam Panchayat aron pen si kaselam Panchayat aron ingdeng pharo sira krip li aron pen si ka pinchong lo la bang so Assam State Election Commission ki lapan hala bangso panchayat aron along aron aluk puki pur ke cheng pen ingdeng isi long masih tok dak lo panchayat pu aron bangke tribal area mate 6 schedule angkang along bangke lut kertang pu tangte lut kertang puloe ko sonsi hala bangso panchayat pen ka pinchong Assam State Election Commission pen le kupuson si Dakar Bianglong Autonomous Council election ang bilong poblonte Panchayat ke Karbianglong alo lut kertang pumesen le kupuson si Karbianglong Autonomous Council election na bitu kolonte panchayat aron pen tuliram rong hang ke hai la bangso putha ke thang da ningje je ang ho chi dip thip non ke koi thu bang ke re election binangi pu bang ka la ke APSL sia song tum la ke lam chu bai si ke than pu tangte hala panchayat pen dak aron ri pen si Karbianglong alo nang lut chok lo pulo tangte aron ri pen si election angki bilo pulo tangte hala bangso election masih aron ri lonte tangte ili tum hang nang nelo mante election bang dutu nang lang pukente hala aron ri pen ki bibo ma election si ili tum ke kroy bom nang lang mante panchayat dak tribal area mate 6 schedule angkang long nang lut kertang pu aron ka pinchong ke thang bak belo malake thang athi ave pin ben loma athe dulu akenang sodulu athema panchayat konat se kenang sodma lake India arlo angkang thethe bibilong ke bang pedam phruilo la bang so aron pensi setame ilitum tribal area mate inglong so hawara long bang ke ilitum ta mithang rong rup kachari ji phan ke aron atang do pu bang theklong chini si daga bang ke ilitum phan ang kom chen lo ilitum phan ke dak padak pon krak lo tangte ilitum pini kopi posi kertang paron le itum dak pilut chok le itum ke kroy itum je chak prong nante APSL sia song pen je chak prong phri sita non nang kachari bom tuliram rong hang ke hai la pen tim kar bienglong la pen BJP song pen abang ke la ke je chak prong lang ding lo kertang poson si joy lut lo la si donatum rabatum re election donang ji pu ki po theke la hello panchayat pu aron ke inglong aso ahawar ke lut kertang pu aron pinchong erlo tok daglo cloud daglo la si nona bangke hala kertang pu apot tak Karbianglong lo nang ki lut chok pendak election nang bi hala bangso bangke lar thuoi phit si non akimi election tu nang pu kaning je dama thele akaprek rara phan ka pamang hudam pu bangke thangna ta dak avelu la pen ethe do thulang tuliram rong hang ke hai ke than pon do thulang ASDC ingtang kring ka chesong hut hala bangso kai hut hem pregamen pen karbia khei tum don rabang bong che chok che theng hem rit me ka che kai la puson do piglu pusi alang ni hin pen ning je pon lo hala bangso phutha ka bangke non ilitum ke la puson ke claim pon nangelo pusi lang ni hin pen non det kali abatai tin amai la puson ke kaning je pon ke tum theklong ver lo sita la bangke alang li kaning je thap chot aninga klong pen kali kupuson lo ilitum langam sina
ke damtang bithungar lo long APHLC tum cherok tok amai ki bidam long lake karbiang long alu rat de ta chini lo lake abatai tin amai ki bidam long ta ki fridun ke theklong hurlo along penalong bangke mic rod ri tang ho along penalong bangke munir phan ke chok ke ther ke hap la posonda dolo la pen jasemet ke damtang MSC election hod bangke APHLC tum asai he mate officer bangke meke kai ki free munir phana kidnap pon ke ther ke hap la poson ke la ke theklong lo tangte nangli tum tuliram rong hang ang hopen batai isibak ningje chom arjulong lo ma nili ta arjulong lelan nangli tum ta arjulong lelan thang ethen na ta thang ta ninge je pulo pulo tangte tuliram rong hang ake haisi bithung along bangke APHLC claim bang phu claim bang the tum phan ther nang hap nang office free nang pu ke toy bang lo la pen ka che kroi do na bang lo te halapu ke damtang aning kan son ilitum hem pregamen pen che chok nang ne che theng ne pu la son kaning je ke la ke kani thap chot lo kente ang the ke klang dak lo kente non pinia nian ta ninge jelang bithungar lo mai thai ki fridun munir phan ke chok ke theng office ki free pot pinia nian ta lam the isita ninge jelang lasi tuliram rong hang ke hai ke la ke gunda CM pu la ka adon tin chini nei la ke adon tin abang putin chini nei CM tuliram rong hang ke la ke gunda CM la ke chini hurnang po la pen la puson che lang lipan ke hang ta hang nang po tuliram rong hang gunda pusil tum ke hang nang po athema alang lisi il tum radera phan tame kache chok kache thenga bangke alang lisi ke japon lo tang de don marli tum pinila bangso ala marjana long il tum penang alam che thang pon lo asinon ki jut si dak akenang sot nai alam the ni roi pon phrui po la penai litum pinila bangso alam marjan ke pijut ponona la si jasemet pet athe pi alam mangala lo tuliram rong hang ke hai ke than pon karbiang long kachari arona long ke na hokta ke cheke biamen ing thanangi puke na hokta ve la pen ke cheke biatum ke dak election thudu long le puke na hokta ke tok ang api pusi alang li hin pen than pon la si muhet ani than pak la pon lo puthot rui thule thot lo la bangke dak karbiang long autonomous council non kachari arona long ingdeng narket puselang li hin pen pinpur pon lo daga bangke India citizen lo la pen arta ke inkoira phopen abad lo pulutang te election ke thurlong lo pusilang hin pen than polo sita isi bang ke than papeng pe delo la bang ke karbiang lo autonomous council election long vote ke joklong vek abang phu abang thinang ji la si komat si vote joklong vek ji ma joklong lima hala su ka che parai ji bang ke la ke ilit tumari deng si dolo pulo pulutang te dak di phurong su pielong jongsi karbiang lo autonomous council tum ke che ke be tum ke dake vote joglong le pula ethe che parai thip lo la ethe la che parai thip lo pulo tangte an par ke kiche ke betum ke vote joglong le lo pulo tangte election ta thulong le lo la ka daksi tok ang lo daksi la me jut kok lo la sin non ile tum manghu he pin pen gunda CM tuliram nong hang ke hai phang ki punai ngi bangala hello prap jin pen dak sik sidul arona teng pen karbiang lo autonomous council kachari aron pinchong non apen keche ke betum ke dake vote joglong le pura prabjin pen cheparai no pen Guwahati high court apanta aman pin pen dak cheparai serak non pusi ilitum rabdet sitame lasi itum ningje nang po pini labang so ala marjan loke pon vedlo nang litum kadok veta ning ding ning jon pen labang so ala marjan kilang pot nang tum han choro lo kardom